Li winq ut li kaqkoj aj b'ehenel. Ex qana', ex qaawa', na'chin, wa'chin, chank xeril, ma sa sa' leech'ool? Xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' ak yook wi' chik xk'eeb'al chi wulak sa' leejunkab'al jun li ch'ina seeraq'. Li xk'ab'a' li ch'ina seeraq' a'in, Li winq ut li kaqkoj aj b'ehenel. Rik'in a'in yooqo chi tzolok sa' komonil. Qak'ehaq b'i' qach'ool chi tzolok. Qatikib'aq. Sa' jun kutan yookeb' chi b'eek jun li winq rochb'een jun li kaqkoj. Naq yookeb' chi xik yookeb' xwech'b'al ani jwal nim xwankil. Sa' jun ruq' b'e ke'xtaw jun li pak'b'il pek b'ar wi' wank reetalil jun li winq yook xyatz'b'al chi xkux jun li kaqkoj. Aran taawil naq jwal kaw qib' Cheru laa'ex chank li winq re li kaqkoj. Wi raj li kaqkoj nake'xnaw xpak'b'al eetalil chiru pek, kichaq'ok li kaqkoj chi jwal se'se' ru ut kixye, Taawileb' raj naab'al li winq rub'el roq ruq' li kaqkoj. Xna'leb'il li ch'ina seeraq' a'in. Ink'a' taqak'e qawankil yal rik'in aatin, xb'aan naq rik'in li qab'aanuhom naqaye li yaal. B'anyox eere xek'e eech'ool rab'inkil li ch'ina seeraq' a'in. Xik wi' chik qe xkawresinkil junaq li k'anjel. Choonume'q wan. Toj sa' jun kutan, yooqo wi' chik xk'eeb'al chi wulak junaq li ch'ina k'anjel sa' lee junkab'al. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'ila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.